بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت يسى بولغان الله اسمه بلن باشلين ربم حكمت بلن اشكوملمنا خلقم انلسن سوزمنا مشيت سغنا ورنا مسلمان هيش بر سغنر ورن قال مغندا كوملن يواترلك بر جير ازلغندا Мәшетнің шафқатлы ишеклері ашық болғанын білер. Мәшет шексіз шафқат, мехорбан тулы бір сығына орынадыр. Шул қадар тіркі, асылында бүтін шафқат шығынақларының шешмесі мәшеттір. Мәшет өзіне сығынмағандарға да бәрекетлер тақдим ете. Оларға да йымшақ Мәнәсәбәтті, мәрхәмәтті бола. Мұсылман қолындағы ниғмәтлерінің бүтінісінің дә бір иләхтән тәмин болғанын түшінәдір. Мәшет сығынғанларға иуаныш, сығынмағанларға да үміттір.